Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Recep ve önceki videomuzda söylediğim gibi nasıl çalışıyor fiilisini indirdim ve oynuyorum rahatça. Öncelikle Google Chrome'a giriyoruz, tamam mı? Böyle kanal resmim var. Şimdi buraya Android Club Club yazın, çıkar. Android Club yazın birleşik, tamam mı? Sonra buradan Android Club yazar. Android olun .club, tamam mı? Burada bazı oyunlar var. İstediğinizi indirin. Ücretsiz tabii ki de, APK'ları. Sonra buradan arama butonuna tıklayın. Şimdi şuraya tıklayalım. Subway Surfers para hilesi, para ve anahtar hile yazın, tamam mı? Arkadaşlar burada birkaç tane var para hileli, tamam mı? Siz buradan şeyi açıyorsunuz. En üsttekini açacağız. Arkadaşlar bakın. Subway Surfers v1.62.0 mod APK para hileli. Bunu indiriyoruz, tamam mı? Bunu indiriyoruz. Sonra onu kuruyoruz. Durun bekleyin. Dosyalarıma gireyim. Bakın burada kur yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan kura tıklıyoruz. Sonra Subway Surfers oyunu buraya geliyor, tamam mı? Buraya geliyor. Buradan ana sayfaya alırsınız. Buradan böyle tıklarsınız. Tamam mı? Tıklayın böyle. Oyuna devam ya da siteye gitmek için Toprak Koç düğmesine tıklayarak siteye gidebilirsiniz. Böyle oyun kesinlikle tamamen çalışıyor. %100 yani sadece Samsung'larda yani Android'lerde çalışıyor. Yani sadece Samsung'da değil de bütün Android'lerde çalışıyor yani. iOS'ta oldu mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün karakterler, bütün paralar, bütün kaykaylar, yani her şehirden dünyalar, kaykaylar bize tamamen geliyor. Ve istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Hatta ben bir el oynayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Bakın. Mesela ben 10 para yaptım, değil mi? O direkt 10 para benim hesabımdaki paraya ekleniyor, tamam mı? Hani böyle arkadaşlar 3 dakikada hile kurdum. Hatta 4 dakika diyelim, çünkü 4 dakika olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Boy boy.